Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu dekat dengan orang-orang beriman, de'na cok nafangajariki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya idi to mateppe'e, aja tokki namicau, meloki cau le pangajari okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi le rampeangngi ceramah-ceramah makko. Makkeda, "Iyaro naseng ceramae, turiami ro naseng makkoli-koli." Ajaki nakacau. Okko siro matti maccarama, iya siro matu, iya siro matu. Ya, ajaki nakacau. Karena ini adalah bentuk, salah satu bentuk pembelajaran, marengkalingaki lokko paccaramae, marengkalingaki lokko ayat-ayatna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah mengatakan di dalam Al-Qur'annya, surah An-Nur, ayat ke-28, "Huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim." Iyanatu kaminang mapaccing mupigau. Akkattana iyanaritu, itulah napagguruakki akorangnge agaga kaminang matanre, akhlakul karimah yang tinggi. Jadi memang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wa bi fadlihi tatanazzalul khairat wal barakat, wa bi taufiqihi tatahaqqaqul maqasid wal ghayat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sini tomatoa malebbikku, anrengnge selessureng sellekku, Jamaah Masjid Raya Islamic Center Pangkajenne, Kabupaten Sidenreng Rappang. Alhamdulillah, engkaka sitettong riolota maneng, akkatta iyanaritu meloka rampangngi ada asiparingerrangeng silappa dua lappa. Mammagi-magi mancaji agguruangngi nennia apparingerrangngi lokko idi maneng, terkhusus tau engkae mabbicara riolota, dan semoga de' napajaki cau untuk marengkalinga ceramah, khususnya di Kabupaten Sidenreng Rappang, nasaba esso-esso sedding turi engka paccarama. Idi mani kega melo tapitte. Iya essoe meloki lo Mesjid Raya, baja engkasi, sangadi engkasi. Tentu iye asukkurukeng maloppo rokko idi maneng, nasaba de'na sininna tauwe yaleng akkulleang, yaleng ameloreng, yaleng awatangeng, yaleng adisingeng mappada idi maneng. De'na sininna aga pengurusu masigi makkebbua pengajian mappada makkukkue. De'na iya maneng. Sebagianmi, maka sukkuruki nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sininna anyameng-nyamengengnge, nennia temmappettui anyameng-nyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri gau engkana makkeda Puangnge, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," lo passukku-sukkui pappinyamengku lokko idi maneng. Salawa anrengnge mappassalama masse lekiringeng lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yutusu'i lokko lebo'na tanae, masahoro haddese'na ri makkedana, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Majeppu iya tu yutusu lokko lebo'na tanae untuk passukku'i iyaro ampe kedoe iyare'ga ade'-ade'e. Nabiasa tauwe narekko nabacai iye haddese'e seakan-akan iyaro nabi-nabi marioloe tidak ada akhlakul karimahnya, padahal de'. Iyaro nabi-nabi marioloe maega mato ampe kedona, cuma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam passukku'i sininna ampe kedoe. Mulai nari Nabi Nuh macca maddakwah pada kaumnya. Engka maneng koro Nabitta. Iyaro Nabi Daud maladde sukkuru lokko pappinyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka toko Nabi Muhammad. Nabi Musa orangnya tegas. Engka toko Nabi Muhammad. Nabi Isa juga seperti itu. Lemah lembut. Ibrahim lemah lembut. Engka maneng okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkatana iyanaritu sininna ampe-ampe kedoe iye engkae okko nabi-nabi marioloe, sipulungngi iyaregga napassukkui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk iyaro akorangnge nonnoe okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro elalenna kitta Injil e, kitab Taurat, kitab Zabur, semuanya berkumpul ada di Al-Quran. Isa'na engka manengngi okko akorangnge. Narekko meloki paressai isa'na akorangnge, isi pokokna akorangnge, engkai okko Suratul Fatihah. Makanya biasa tu engka tau narekko malamu tongengngi paddissengenna, we, de'na melo paja, de'na melo cappu pembahasanna Suratul Fatihah bawang. Bahkan di dalam Suratul Fatihah, narekko meloki mita lise maloanna, lise marilamu'na, iyanaritu engkai okko bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Narekko meloki simitai ise'na bismillah, engkai okko Ar-Rahman, sifa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatana ternyata iyaro akorangnge napasipulung manengngi iyaro ise-ise'na iya engkae kitta-kitta mariolo. Jadi ternyata makna kesempurnaan itu de' nasesuai sibawa iya engkae le fikkiriki. Nasaba biasaki idi mappahang narekko makkedaki sukku, maka de'na naperlu le tambai. Runtukki aya, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Iya essoe nasengnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lo passukku'i agamamu, nennia lo passukku'i, lo paggenna'i pappinyamekku lokko iko maneng, nennia lo puriwe agama sellengnge untuk mencaji agamamu. Narekko pikiratta idi iyaro agaga genne'e, agaga sukku'e, maka de'gaga natu tambana. Kan makkoroi appahangetta makkekkue. Coba gere le ranna-ranna iri makkedana, narekko sukku'ni agamae, agagae de'gaga tambana. Magai pale nakkeda Puangnge lo passukku'i pappinyamemmu, turi engka mopi nalekki pappinyameng Puangnge. Akorangnge makkeda, "Wa atmamtu alaikum ni'mati." Mage pale turi engka mopi nalekki pappinyameng terru Puangnge. Bahkan lettu esso kiamat de' napaja nalekki pappinyameng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, muttamaki ri suruga pammasena, bahkan lettuki matti siruntu sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat yang paling tinggi. Berarti pemahaman kita dari bahasa atmamtu alaikum nikmati, iro agaga sukku'e, de' nakkoro. De' namakkeda sukku'i, makkeda de' nawedding le tamba. Makkedaki, sukkuni naseng agama sellengnge, de'gaga natambana. Magai pale nengka purana iye aya'e, engka mopa 81 esso yalengngi akkinyawang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masih ada ayat yang turun. Akkatana narekko engka mopa 81 essona yalengngi wettu Nabitta, berarti belum selesai tugasnya. Engka mopa wahyu melo nonno. Buktinya, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah." Ini ayat yang paling masyhur, ayat yang paling akhir turun dalam kitab-kitab ulumul Quran. Termasuk ayat di akhir surah An-Nisa, "Wa yastaftunaka fil kalala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala." Masalah warisan kalalah. Nah, ini ayat tentang warisan kalalah, warisan, ayat warisan yang terakhir turun. Berarti narekko appahangetta masalah sukku iro agamae kemudian tidak boleh ditambah-tambah, berarti de'pa namakessing ladde, iyare'ga makurang mo'pi kapang abbacangetta, appahangetta ri sejarah-sejarahna akorang. Memang Al-Quran bilang seperti itu, tapi appahangetta biasa lesse. Karena tidak membaca sejarah-sejarah kapan ayat ini diturunkan pada haji wada. Rigau engkana ayat iye nonno, makkedai fanritata, ayat ini bertujuan untuk nassabari lepassukku'i pakkasiwiang hajjinna umma sellengnge, nasaba sebelumna iyaro Mekkah engka mopi le kuasai okko ponggawa kapere'e. Belum dikuasai umat Islam sepenuhnya. Nanti setelah Fathu Mekkah, nonno'ni iya aya'e, sehingga makkeda fanritata, oh, iyana akkattana iya aya'e. Dari rukun Islam yang kelima, iyanaritu hajjie, napassukku'i Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mappada maneng biasanna idi yasengnge mattamba-tamba laleng syariatna agama Islam, padahal itu adalah syiar Islam. Haruski pasilengengngi kega tellae syariat, kega tellae syiar. Yang mana dibilang syariat, yang mana dibilang dakwah. Iro syariat e mannessa, massempajang, magaribi, tellu wettu. Narekko tatambai, berarti salaki tu. De' taroko ilalenna sempajangnge, salaki tu, sangadinna takkalufaki. Mattamba-tamba asenna ero, yarega le kurang-kurangi, mappuasaki, makkeda iya puasa ramalangnge namo seppuami lima essona, salaki tu. Padahal makkeda akurangi satu bulan penuh. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang ke hadere, iyami narekko makkeda acara-acara kegiatan maloppo mappada pengajian makkekkue, ka de' nengka napigau'i nabitta. De' nengka. Apa sipulungi tauwe pengajian, engka judulna dan lain sebagainya, ka de' nengka. Ah, ini adalah syiar Islam. Bisa kita buat kreativitas, makkeda pekko carana mura iye umma'e magampangngi lo masigi'e. Manyamengngi monro mangkalinga okko masigi'e tudang-tudang na engka beppa poleiki. Engka to tu beppata. Paccaramai me degaga beppana. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Mappada barasanjie, barasanji itu adalah syiar. Syariatna, agguruanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, massalawae okko ilalenna. Mammagi-magi engkaki mabbarasanji okkoro bolana tauwe, engka anana'na baru jaji, purega mappabbotting, itu sebagai syiar. Ya, salawa'ko. Tapi aja tosi idi punna bolae, mangolliki pabbarasanji, idi tosi kepiling-piling, turi mallolisu, mallolisu, kanang kiri sibuk. Deissengngi makkeda aga napigau. Tanna tudanna okkoro nengkalinga pabbarasanjie nennia engkai massalawa aga okko nabitta. Ammakkoni jolo cinampa. Na de'na metta seppomi kapang 5 menne nala tanre 30 menne. Karena ini adalah syiar. Sejarahna Nabitta melo le baca, de' le pahangi, kado-kado bawang. Yakko massalawa i pabbarasanji, assalawa toni. Maka lolongenni okkoro appalang. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Begitu indahnya, begitu tingginya akhlakul karimahnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga yalengngi gelar okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebagai Habibullah. Appojingenna, kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya mariolo-rioloe makkeda Nabi Musa kalamullah, Nabi Ibrahim Khalilullah, tapi Nabi Muhammad metto spesial Habibullah. Biasa to idi saking maladde'ta meloki hormati Nabitta, sehingga Di dalam salawat kita le tambai makkada, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Padahal narekko le tingka-tingka i hadis e, semua hadis sahih, kita tidak akan dapatkan bahwasanya kata sayyidina itu de gaga. Kita coba nih. Tapi mage pale idi berani ki makkada sayyidina, salah ki garo kira-kira. Ternyata ulama-ulama setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengajarkan kita. Engka haddese'na Nabitta makkada, "La tatruni, la tutruni." Aja nengka musanju-sanjukka berlebihan. Kamakoroi haddese'na. Tapi idi biasanna pahangi hadese e lettu mi okkoro. De le baca purana aga naseng ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waleki contoh. Narekko engka tau matanre jabatanna, matanre pangka'na, maega waramparanna, napodakki makkada, "Aja mo muladde masanjukka." Kira-kira kalimat itu apakah bentuk larangan untuk mensanjung dia? Haraga rekenna narekko le sanjungi, iyaregga makanja'mi narekko idi sanjungi? Iye haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini tujuannya untuk orang-orang yang memiliki jabatan kekuasaan yang tinggi. Untuk apa? Dia tidak menjadi gila hormat. Tapi narekko iyaro pengikutna, iyaro toppojiangngi, napoji sanju-sanju, dega merigaga. Tidak masalah. Yang penting kita tidak gila hormat. Makkeda, "Hormati ka naseng, hormati ka." Iyaro yatteang. Jadi posisinya hadis ini bukan untuk melarang, tapi untuk yang memegang jabatan, memegang kekuasaan, makkada, "Aja mo tamelo ladde le sanju lokko tau." Mapada narekko engka haddese. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Nigi-nigi naseng mateppe lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada engkaki pakarajai tamutta. Kira-kira iya haddese'e, apakah untuk tuan rumah atau untuk tamu? Atau dua-duanya? Untuk tuan rumah. Nasaba narekko untuk tamue, nabaca i haddese'e, napake i haddese'e, weddingngi mattu kepiling-piling, makkeda bae. Iya'na naseng matu napakarajaka punna bolae, berarti iya'na kuasa. Nasaba engka ada-ada makkeda tamu adalah raja. Alena mani bawang melo'ga paccappu beppae lalenna bola, punna bolae. Melo'ga tette-tette siaga melo bertamu. Melo si bertamu makkeda siaga jang melo monro okkoro ruang tamue. Dan lain sebagainya. Jadi narekko engka haddese makkoro, itai jolo makkeda iya haddese untuk siapa? Apakah secara umum? Apakah untuk yang punya rumah atau untuk yang bertamu? Ternyata hadis ini untuk orang yang punya rumah. Apakah lebbiki narekko engka tamutta? Tapi aja tosi idi tamue tapake i haddese, makkeda pasti nahargai ka iro matu punna boe. Belum tentu. Seakan-akan idi melo kuasa. Nasaba engka naseng haddese'na Nabitta makkoi. Ah, tidak seperti itu. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iki hadere. Maka iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang akhlaknya paling sukku dibandingkan manusia-manusia yang lain. Bahkan Nabitta je tu lagi pauwe okko e laleng haddese'e, "Ana sayyidu waladi Adam." Iya'na tu sayyidnya, saya adalah pemimpinnya anak-anak cucu Adam nanti di hari kiamat. Jadi bahasa sayyid itu, sayyidina, itu berasal dari Rasulullah. Narekko le bukkai kitta Syama'il Al-Muhammadiyah, karyanya Imam At-Tirmizi. Di situ sudah banyak sejarah-sejarahnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang pertama itu mengatakan, "Ana sayyidu waladi ibni Adam." Iyana sayyidna, saya adalah tuannya, saya adalah pemimpinnya manusia nanti di hari kiamat. Artinya, mappakarajaki lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah sebuah anjuran untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na makkedai okkoro haddese'e lanjutanna, "Kama atharatin nasara ibna Maryam." Mappada-pada toiha iyaro tau Nasranie pakarajai Ibna Maryam, anakna Maryam, iyanaritu Nabi Isa alaihi salam. Iyaro nattea. Apa bentuk sanjungannya orang-orang Nasrani kepada Nabi Isa alaihi salam? Napaui makkeda iyaro Nabi Isa anakna Puangnge. Artinya, selama kita tidak sampai menganggap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu anak Tuhan, maka itu sah-sah saja. De' natteangi Nabitta. Banyak salawat-salawat yang menyanjung-nyanjung Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta badrun, anta syamsun. Ini kan bahasa-bahasa balaghah, bahasa sastra. Kamu itu seperti rembulan. Biasa ki narekko maggoda-goda cewek ki, ya kan? Ka maggoda-goda tau ki, biasa kita keluarkan bahasa-bahasa agar mereka tergoda, agar mereka tersanjung. Nakkebuarengngi iyaro umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bentuk-bentuk sanjungan seperti itu di dalam salawat-salawat, anta syamsun, anta badrun. Aga naseng panrita haddesa loppoe pole Mesir. Makkeda, iyatu lagi mariawa narekko makkedaki iyaro Nabitta seperti rembulan, seperti matahari yang bisa menyinari, yang memberikan kita jalan untuk keluar dari pintu-pintu kemunafikan, dari pintu-pintu kegelapan, nabawaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu makkekkue mancaji rupa tau, makkiada lao padatta rupa tau, bahkan untuk seluruh alam. Makanya makkeda kuro haddese'na, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fa innama ana abdullah," majeppu iyya tu atanna matokka aga Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nennia, maka katakanlah, "Faqulu ana abdullahi wa rasuluh." Maka paui makkeda iyaro Nabi Muhammad atanna mato aga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hadis-hadis yang lain, biasaki runtu. Ada hadis tentang salat. Ya, sempajang. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempat tessala ilaleng sempajanna. Sempat salah. Tapi atassalanna Nabitta tania mappada atassalanna rupa tauwe. Nasaba atassalanna Nabitta itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi carana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam malekki contoh sujud sahwi narekko de' nengka nasala Nabitta. Tapi tania to mancaji agaga sunna iya makkedai, de' namarigaga nasa to sala ilalenna sempajangnge. Yattungka narekko salaki ilalenna sempajangnge, de' nakoro appahangengnge, ya. Iyami narekko de' yattungkai, baru kita sujud sahwi. Tapi narekko yattungkai, berarti batali sempajatta. Berarti atassalanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga rigau engkana pura massempajang Nabitta, gilingngi napoda sahaba'e. Makkedae, "Sahabat-sahabatku, namotu iya Ana basyarun, saya juga itu manusia. Nah, di sinilah banyak orang memahami hadis ini, termasuk ayat Al-Quran, "Qul innama ana basyarum mitslukum." Iya'na tu mappada mokka rupa tauwe mappada iko. Seakan-akan narekko le baca iye aya'e, le baca okko haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meloki pasidaraja'i idi sibawa Nabitta? Tidak. Nasaba magai? Beda itu narekko Nabitta bentuknya insan, manusia, kemudian bentuknya Nabitta sebagai basyar. Narekko basyar, fisiknya sama. Mappada fisikta. Narekko itai mappada, engka alua'na, engka tappana, engka limanna, makkejja ajena okko lalengnge dan lain sebagainya, fisiknya sama. Mappada narekko mitaki batu, ya kan? Batu permata, batu-batu kan, batu bata, pasipulungngi. Kan ada yang kinclong, ada yang bersinar, ada yang tidak. Contoh ibarat sederhananya seperti itu. Le pasipulung manengngi iyaro batu-batue, narekko engka maladde bersinar, itulah Nabi Muhammad. Kurang lebih contohnya seperti itu. Jadi pada-padaki rupa tau, tapi engkami maladde bersinar, maladde yase ampe kedona yalengnge okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka hadir. Maka dari itu, appahangetta ri makkedana iyaro haddese'e, makkeda iyaro Nabitta manusia biasa, perlu diperbaiki. Ya. Tongessa makkeda iyaro Nabitta rupa tau, tapi tania rupa tau sembarangan. Buktinya, narekko aluatta lagi, fisik saja itu bisa saja beda. Engka aluatta idi, tapi narekko puraki idi mate, iyaro aluatta sibawa watakkaleta wedding jaji teddeng massiddi sibawa puttanae. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak. Seperti misalnya alua'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa engka tau maccenne nabawai iyaro alua'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa ada keturunan-keturunannya, Habib-Habib itu maccenne ri linoe. Di Indonesia, Malaysia, ada pecintanya. Bawa itu barang-barangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tabarrukan, barakka. Narekko meloki pasilengengngi aluwa mabiasae sibawa aluwa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu narekko iyaro aluwa'na Nabitta nakenna cahaya, itu tidak ada bayangannya. Nasaba iyaro Nabitta narekko engka okko yawana mata essoe, itu tidak ada bayangannya. Degaga bayanganna. Wattunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebawe okko amurena Abu Thalib, mau dibawa untuk berdagang. Laloi okko yolona gerejae. Tudang-tudangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam istirahat sibawa Abu Thalib. Massui iyaro pendetae pole ri gerejae. Nanita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napodangngi Abu Thalib, makkeda, "Palisui iyatu anana'e." Makkeda, "Magai palisui?" Nasaba iyatu surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, narekko mupatterrui okko ri tana Syam, maega tau melo wunoi. Makkeda, "Aga tosi tanranna tatanrangi?" Naitai makkeda iyaro ajukkajue suju'i lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bentuknya. Iyaro Nabitta narekko jokkai, ada awan yang selalu melindungi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nennia iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko nakennai cahaya, degaga bayanganna naita rupa tau. Tidak ada bayangan. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, narekko meloki makkacio okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maegaki massalawa okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maegaki fakarajai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena itu hadis bukan bentuk larangan. Karena meloki mitai posisinna, mappada denre contona, siddi tau bertamu, siddi punnai bola. Na iyana aga penting biasanna idi narekko muttamaki bolae? Iyaro denre lekatenni makkeda, "Iya tamuka, saya adalah tamu, saya berkuasa di rumah ini." Padahal engka tu ada-adana narekko letamai bolana tauwe. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha." Iya narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tau mateppe' si. Tau mateppe'. Tania makkeda, "Ya ayyuhan nas," narekko melo lerekeng-rekeng okko Akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu," itu yang paling banyak dibandingkan "Ya ayyuhan nas." Namanessa je manengka mateppe'ki turi narampe mopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko idi mappagguruki okko assikolangnge, iyatu maladde le pangajari, iyatu anak-anak maccae. Maladde le pangajari. Makkue nak, pakanjaki nak. Jame PR-mu aja mallupai halaman siakkue-siakkue. Tapi iyaro me bengngo-bengngoe, ai, cauni sedding, podangngi. Beginilah ayat-ayat di dalam Al-Quran. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu dekat dengan orang-orang beriman, de'na cok nafangajariki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya idi to mateppe'e, aja tokki namicau, meloki cau le pangajari okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi le rampeangngi ceramah-ceramah makko. Makkeda, "Iyaro naseng ceramae, turiyami ro naseng makkoli-koli." Ajaki nakacau. Okko siro matti maccarama, iya siro matu, iya siro matu. Ya, ajaki nakacau. Karena ini adalah bentuk, salah satu bentuk pembelajaran, marengkalingaki lokko paccaramae, marengkalingaki lokko ayat-ayatna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga ada-adanna iya maladde'e nasuroki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu, "Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha." Engkaki mappermisi nennia mabbere selleng. Maka de fanritata, iya agaga duae bisa bitartib, bisa tidak. Bisa memberi salam dulu, bisa mappermisi dulu. Wedding to mappermisi jolo, nappa mabbere selleng. Nasaba narekko melo e rita urutanna iye ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah mappermisiki jolo nappa mabbere selleng. Na idi iya mega okko kampotta mabbere sellekki jolo nappa mappermisi melo tama bolana tauwe. Makanya ada pendapat ulama mengatakan ayat ini laisa bitartib. Tidak mesti tartib. Bisa juga memberi salam dulu, baru mappermisi. Wedding to makkeda mappermisiki jolo, bentuknya makketto-kettoki okko punnana bolae. Itu bentuk permisi. Yarega ma-WA-ki, yarega mattelefokki. Nah, itu adalah bentuk permisi. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda fanritata Imam Al-Ghazali, narekko le yoloi bolana tauwe, aja laloki nengka makkedde mattuju babang. Jangan kita ketika ketuk-ketuk, mappermisi, mabbere selleng, mattuju babaki pas yolona babangnge. Nasaba magai, yakkitorengngi rigau engkana nabukkai babangnge, pita manengngi bolana tauwe. Na de'pa napalekki permisi muttama bolana. Ini adab. Termasuk i nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanritata Imamuna Al-Ghazali, "Wala tasma'." Ajaki nengka maringkalinga, ajaki nengka, engkaki melo mengkalinga makkada, meloki mattoling makkada, aga siro napau iyaro punna bolae, mallaga siro kapang. Nah, biasa ki idi narekko lo bertamu, mattoli-tolikki okko tembo'e makkada, "Woi, mallaga tu ilalang." Sijak guru iro kapang magani ro. Nah, nateaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk i rigau engkana nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja laloki nengka narekko natanaiki punna bolae makkada, "Niga iyaro e saliweng?" Ajaki bawang makkada, "Iya." Wala taqul ana. Tapi paui makkada niga asetta. Makkeda, "Iya Malik, iya Ahmad, iya Yanu," teppui. Nasaba pusagammai punna bola makkeda niga je iyaro. Makkeda, "Iya." Ka biasa kiruntu makkoro, "Niga ero?" "Iya." "Niga iko?" "Iya." Nah. Natteaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kehadire, termasuk nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in qila lakumurji'u farji'u." Narekko nasuroki lisu, lisuki. Narekko makalellenni tudanna ero punna bola, berarti kodena itu makkeda lisuno. Narekko nakode-kode matanu punna bolae, lisuno. Narekko cappuni itu minumammu, lisuno. Aja gama meloki simattamba. De napada narekko bolana bestita, beda lagi ceritanya. Tapi narekko to barui, beda lagi ya. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kehadire. Iya ade-ade e napagguruki Nabitta nennia Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mammagi-magi lolongengngi pammase lokko idi maneng, mammagi lolongengngi paddoangeng lokko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nennia pole malaika. Sehingga Allah mengatakan di dalam Al-Qur'annya surah An-Nur ayat ke-28, "Huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim." Iyanatu kaminang mapaccing mupigau. Akkattana iyanaritu, itulah napagguruakki akorangnge agaga kaminang matanre, akhlakul karimah yang tinggi. Jadi memang akhlak Al-Quran, termasuk akhlakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkedana, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," iya napagguruakki Nabitta, itu adalah akhlak yang paling tinggi. Jadi aja taherang narekko iyaro akorangnge matanre memeng tu ada nalekki standar, standarna to mateppe e matanre. Mappada rekenna narekko engka atassalatta lao padatta rupa tauwe, engka atassalanna tauwe lokko idi, aja tatajengngi makkada mello dampeng pinasang lokko iya nappa waddampengeng. De'gaga parintana akorangnge naseng makkada mello dampeng pajolo tauwe nappa maddampengeng, de'. Makkadami akorangnge, "Maafkanlah, wa anta'fu aqrabu littaqwa." Narekko taddampengengngi tauwe, namo de' nello dampeng, maka itulah hal yang paling mendekati dari ketakwaan. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka memang Al-Quran mengajarkan hal-hal yang afdol, akhlakul karimah yang tinggi, standarnya tinggi. Maka daripada itu, idi to mateppe'e, mammagi-magiki untuk jagai ampe kedota, lo padatta rupa tau. Termasuk i bagaimana kita sesama manusia, sesama jamaah, ketika memasuki masjid-masjid seseorang, de' to nawedding to malluta-luta bawang. Nasaba biasa idi narekko le persilahkanki marimang, ya, biasa narekko le suroki marimang, matteru bawang mi marimang. Palisu-lisu moi jolo okko po imang, misalnya. Sangadi nasorongiki sipemang, menre'ni. Iya riso matu yakko menre'ki akkutana-tana tokki. Makkeda iya masigi ta iya ma bismillah moga. Atau de' na bismillah. Harus pintar-pintar seperti itu. Aja gamma de' na bismillah okko masigi, nangkaki ma bismillah, masih lemana jamaah. Iyarega sigilinna. Ma bismillah okko masigi, na de' to ma bismillah, masela jamaah. Massikkiri tauwe okko masigi, na de' massikkiri. Nasaba parellu manengngi agagae. Dua-duanya benar, semuanya benar. Tapi itai apa kebiasaan di dalam masjid itu. Iya purai napattetta pengurusu'e. Iya pura nasepakati jamaae, aja gamma maroca'i jamaata. Aga-aga cedde'mi we. Marukka simonri. Nah, begitulah pentingnya adab, mammagi-magi engkaki maneng mulle jagai, dan insya Allah turi nalekki alinrungeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, turi engkai natambai paddissengetta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nafasiruntuki matti sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Sayyidul Mursalin, pimpinanna sininna rasul-rasul e, bahkan pimpinanna sininna rupa tauwe dan seluruh alam. Demikian yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Billahi fi sabilil haq, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.